teie ootuse kohaselt tulema? Täna. Täna? Kas teile on lubatud, et see tuleb täna? No juhatus on kokku kutsunud igatahes, nii et juhatus läheb selle otsuse tegema. Olgu, aga ma pean. Üks küsimus veel. Marina Kaljurand on rahvusvahelise kohaselt kõige populaarsem kandidaat praegu. Kas teda mitte üles seada ei oleks natuke nagu pehme? Alati, poliitikas on alati olnud pikalt Eestis kõige populaarsem Edgar Savisaar. Edgar Savisaar on pole sellest populaarsusest piisanud, et olla ei president ega ka valimistel. Nii et populaarsus on väga suhteline mõiste. Ja tegelikult küsimus on selles, keda need inimesed toetavad, kes valimed ja kes otsustavad. Nii et noh, põhimõtteliselt kui me küsimuste ja populaarsuste järgi hakkame asju otsustama peale, siis ma arvan, et see on hoopis teist tüüpi demokraatia sellisel. Jah, aga Taavi Rõivas sulle lubanud anda seada üles Edgar Savisaar. Kas Taavi Rõivas peaks oma lubadust murdma? Kuidas? Kas Taavi Rõivas peaks oma lubadust murdma? Minu meelest ei ole ta sellest lubadust kunagi annud, vähemalt nii ole veel aru saanud, sest on erinevaid tõlgendusi. Kas ta on Marina Kaljurand? Kes? Ei, siis on teie.